Хьажал чӀепал. Хаз, хаз, ша данис бе, ша я сихле, ма кхучар ера я тистан. Я данис. Дариш инструмент, хьая иса. Вот хьадал сеткаш хьая. Штукар хьада масана сеткаш лури вай. Оццал тӀе что? Хьала ду, жим хье ма ду. Ю, ас сайн тӀе хьадагойтуш, ас чаккхе. Ас тӀелатти, дахла тига. ТӀелатти, я ватти ту. Царнаха шуьга бахчун ас цӀа ламаз карахь бен тӀаргӀан улле ма гӀолаш. Мегар дуй? ХӀокхо аьлларг ца до шун ламаз карахь ца гӀо. Шайн ламаз карахь Делан дуьхьа сагӀа бала, мохшарийн лела, чохь доьзал, дарбан боккхаш аьлла, дӀахӀотта шу у еш хила. Аш дика нийте хьаьжжина Дала нисйуьйтур ю. Ца нисдуш дукха меттигаш хуьлу шуна. Цундела хаза цӀенна нийят дай, Делан дуьхьа аьлла, бисмилла дац. Иштта хаза, хаза цӀаргӀа охьабилла. ХӀара цӀаргӀа 3 метр беха билла иш ю хӀара вай. ЛадогӀа. Иштта 2 метр, 3 метр шура ла. Амма вай кеп жима ю, вай сиха догӀу. Цу тӀе яхь вай, иштта муьлхха бой хӀинца хӀара бойнаш миччахь эсу, хьалха наной болчхьана хила бойнаш ю хӀорш. Иштта хӀара бой тӀе тосу. Ю, ахь хӀун до, ас гайтан долу чопан хи дарий вай? Иза, бисмиллахир-рахманир-рахим, иштта тӀе дутту хӀокхунна. ХӀара хьанна дан хуур ду хӀара хӀума? Кхин тӀе, чопанца динеш ахь богӀахь саба хуьлуьйту аш. Эд ведар чуьра хьаэца мегаш ду е? Куьг дагур ду. Хьовса, шоккхас хьовса. Хьовса, тӀехь дийр ду аш къамел, хьовса. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьажал, ва хи гой шуна тӀара тӀе. ХӀа, модуш цуьнан. Цуьнан модуш шуна, хӀа, ва йоьдуш. Шу мел тетта дойду, хай шуна гич. ХӀара мел атта боху, хӀара мел атта бало хиъча. ХӀара дика дуй, хӀара дика шу далур ду, шайн дена а, нанна а, дена а, хьанна а охьа цӀе санна дов истан. Машен чу таса, ден машен чу, Ӏантахь шел ца вали. Когаш била, охьавуьжчи, хаза еха долуш истан. ТӀаккха иштта дӀахьоькху хьан, боху бу хьокхунна, иштта. ХӀара ду-кх. ЦӀандеш. ХӀинца дӀадуьйлой шу? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьокха иштта дӀадуьйло, иштта дӀадуьйло, со бадел? Саьб ду кхузахь. Саьб. И хӀума ца хилар, хӀума дац шун, куьйга дан мега шуна. ТӀедо, тӀедо, кхера ца кхоьруш. Саьб дӀадац. ХӀа? ТӀе дукхуш. ХӀорш. Хьай, баш бе, баш бе, тӀара. Цхьана метте ма до. Антон, хӀа, иштта. Суна кху дохта, а? Иштта и дохта. Любой тӀара ма кхосса, саби юкъ гӀишт. Иш дахала яц хьажа. Дукха ма до, дукха ма до, лёгким слоем так. Хи алсам хилитлаш. Хошини два. Кружкаш хьаяйш, чо дар чо? Кружка хьаяй, кружка чо дар, кхи кхо хир безон хьаба. Хьовсаш. Хьажал? Хьажал оккхаз. Гой шун? ТӀелеттий хӀара? Хьажал, тӀелетта. Хьая, хьая. Модуш дӀайохуш ма ю хьо цундела. Лад ца этӀаш. Да. Ай, болх бе. БаӀ белахь, баӀ дӀабаӀ, шайн куьйгах ца Ӏо. ХӀун еза? ХӀун еза? Хьан кху тӀе саба де ма элира. Къаж беш яц хьо. Къаж бина бу и. Сайчу квадрат айла. Я, моя сне. Им не суре. Ваха, бен кюш лело. Обычно инструмент. Снимай, снимай. Кийча ду-кх гой, жим боху бичахьана. ХӀара мотт охьайогӀийта еза вай. Боху бе, боху бе, иштта хье де шуна, боху бе. Иштта, тӀера, тӀера. Юха тӀе куьйга цӀан бе хьай тӀера. Ил хьай сет, сет мича ю хьа? Сет тӀа ма яккха. Довха ца вач, хьа цӀан лур ма бац. Хьажа, аса хьуна хӀун дина, аса тӀетӀа шуна, гой шу, иштта тӀетӀа шай. Муха? Шеш карчин чу тӀехь, карчин чу тӀехь. Ари, хьа. Аса хьа хьайца? А, кӀезиг бизан тӀара, хьа. КӀезиг хьаба, кӀезиг. А, далит. КӀезиг. Саю. ХӀара ма бу, собаре, а кружка. Цунна хи далаш. Дика ду, наоборот, дика ду. Вай, шей, стол юкъе, вай, тха стол юкъе, вай, юдил дац. Вот, хун, хун, вот, хун, гайти, ас. ХӀокху, хӀокхуьнан ахь эллаг дуьхьал, хьуна луу кхузанах ма бу. Доли тӀаккха цо са ду ахь боху. ХӀинца дуьхьал кху ахь боху. Ца хӀинца кху хьуна ца ю, ца ю. Гой беза, гор кхузан, ма иза, ма иза. ХӀинца ниса яй форма. Хьа чӀогӀа ют юкъа, гой, тор. ХӀинца кхин тӀийли ас. Хьа кхин ба ма бац. Аш гор, ой, жим яй ас. Аш жим би, аш жим би. Потом формис. Ай, формис, я забыл. Слишком дукха ца йоьшу. Всё нормально, да. Ничего нет. О, иш, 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 иш. Юха еци, вукъа, хахца хва. Ва хара укъа ю. Давай обратно. Вукъа, ха? Хара у бю ю. ТӀо сетка. Сетка, тӀо сетка или биз кхета? Форма ишни суе. Ха, ица балла сетка лела, ха, сетка лела, ес хьаца первый. ТӀо дуй, тӀо уж дани суш. Хьауса дукха, дукха хилийла дуй, дукха хилийла, иштта айса гӀуллу шун шу дара. Дукха хи ца лела. ЦӀен куьг дерг хьайолийша ца хӀокху? Девочки, цӀен куьг хьайна. ЦӀен куьг дерг хьайо, кхунна тӀера жигет хьаецийш. Хьаеци. Сабани. Хи дукха ма леладеш. ДӀадаккхал хи. Да ма хьекха, хьажал, да ма хьекха. Смотри сюда. Дахла. Ши бе дахла. Аш дахьоьхуш, аш тӀара дахьоьхуш. Дахла. ХӀа, деза. ТӀе гулде дуй, тӀе тӀе тасал, хӀа, тӀе тасал. ХӀинца уже куьйга цхьаьна бола бе. Хьажа аса хьуна хӀун йина. Иштта хи дӀадаккха, боьха хи дӀадаккха, ю, ю, цӀена хи тӀе дуккхуш. Боьха хи дӀадаккха, шайн гӀуллакх де, хӀа. Вай хӀинца хӀокхахь цхьа а вай яц вай, вай цигахь цех чохь. Хьажа мел хаза бу хьан, вай кӀай. ХӀа, иштта гулбел. ТӀе лила, хӀинца тӀе лила. Чоп, юха тӀе чоп юьйцуш хьо, дӀа муха ю, маца ю? Малха! Айн цо гуабеш ма ду. Бита дӀабахча, шел дечу буква дац. ХӀинца баьлли. ТӀегулбе, тӀегулбе. Девять слоёв. Шу гайта, муха гайта. ХӀинма дай вай. Хьавай, мичал. Сетта йила. Массара йила, сетта йила, массара дӀа ма яхлаш, сетта. Яхлаш, йила, дӀа яхлаш, сетта дӀа ма яхлаш. ХӀа, понемногу. Тасбел бохкуш борш. Эй, еччул тӀехь кхин жима хир яц. А, и стол дӀалаьцна йоккханиг цхьаъ хӀунда ца йо? Уже каждый по-своему тасаелла вал шу. Машалла. Цхьа хилам долуш шун кхунах. ХӀун деш, хӀун деш бу те? Цхьа дийнахь бу иза вай. Шерсть Нохчийчу вийла рейс. Ю дера. Раис, первый, второй, третий, кхо меттиг билгалъяь. Хи дотта. Ай, ца хи дуй? Иштта гӀо дотта. Саби мичахь ду, саби цайни. Дукха ма ду, иштта дукха ца доцуш по контуру иштта. ХӀара уьстагӀ ма ду. Хьо мичахь уьстагӀ цӀена лелаш? Дера къан ма елла, баба. ХӀа, ша, кӀел истан геш лаьцна йист ваш. Сетка хьаяккха еза юха. Хьаяккха, хӀинца хьажийтал со. Хьовси вай белхаш хаз Ӏен бу, хаз Ӏен бац. Сан хаз ма бу вай. Сайни хаз бу. Кхин а дан деза. ХӀинца? Дан истан эца веана хьан вай. Мила кӀуьйца дара, цунна хьалха меттигаш бу вай. Де, сан бӀаьргца сакхташ хӀумаш бу ду, амма хьо эца веана хуьлуьйту вай. Ахь мила кӀуьйца дара, эца хӀинца, мила истан эца. Марш вогӀий. Цо дукха дис а вовшах ца летта тан. Телефон мича. Хьажан куьг Ӏуттуш хаза волалуш, хьажа. Дуй йисте ши боца хьеца. ХӀа, ши и? Хьажа. ТӀаккха дӀахилош, схьахилош хьовса вай. ХӀан, хӀорш кхин оьцуш дац, хьан даций? ХӀорш мел гӀазда. Хьажал хӀокху хӀинца мел а тоьлдеш охьадахка диххе. ХӀокхара шена баьа хеттарг хьаоьцур ду цунна. ХӀара хьадой вай, хӀинца хьажал кхана юкъера хьахаржал хьайн. Хьа, мама, свободи. Цхьа кхо хьахаржал, хӀара дӀаяхка мегар ду шуна хӀара. Важин бала хьара воца, ница лини, хӀа. Эг бай. Иза-м тӀера кӀезиг беш, вишта хьажа хьо хьайн. Вообще яд. ХӀа, иза Ӏийраш би, ду чӀогӀа готта кхел еш ма латта, хьайна дан. Кхета. ХӀара бу-кх оле. Цхьаъ фирмет карю. Бинаг бина. Исаю. Къанназит. Ума да гой, анда хин второй. Ахажа. Беш. Ю. Уьш сег ма хьеш. ХӀара шолгӀа меттигара хьайина. Асина. О. Михаил хьамойна. Асина. Браты. Бат оле бинара. Мини? Алло, хӀара третий ю шун. А то да, хӀара хьайина. Хьайина. Цец церон ша яьккхинеха. Я, и да, я, он, и да, яьккхина, и да. ХӀара хьайина. И хьайина кё? Яр, и хьайина кё? И Амино йина, и Айна. ХӀари? А. Чо? Айна. База меттигаш. Ши яьккхина. Молодец. И второй, третий. Асина яр вообще первый. Фамилия, имя, отчество. Второй кхин. Ю, второй, третий. Первый, второй, третий. Второй. Сан телефон мича мара? Снимать. Дик бетан бари.